þrjú bankar á, engu stólið. Hvað erum við ekki að spotta þetta? Ég saknaði þín í dag. Það er ekki gott. Það verða að hafa okkur á fíblum þetta. Þú veist ég búin að bambri glasi í dag. Langur dagur á skrifstofunni. Já, það var ekki ekkert ekki lítil saklaus borgleikur. Amanda. Rick, er hann komin heim? Hello, Reykjavík. Við verðum að byrja að rýn! Halli minn, þessi springi ekki að fara drepa þig. Það ger ég það sjálf. Nefnum þú grút, stein, nögl, haldi ekki af þig. Ó, síðið ára hvarni. This is fun. Þú brestum að putta hann. Máta eiga þennan. Do you have a question about tomorrow's plan? Is there something that is not clear about it? Eila bara allt.